y Derwyddon Cefn yn erbyn Met Caerdydd, Ewrop, a €250,000 yn y fantel. Cic gyntaf, gêm sy'n mynd i ddod â canlyniad i ni heddiw ar ddiwedd 90 munud. Os na fydd na enillydd, mi fydd na amser ychwanegol, mi fydd na gicio ar smotyn. A hwn ydy'r bachgen ifan Charlie Cosby yn chwilio mynd â chwaraewyr gorau wythnos diwetha. Lam a chic gynnar ar Lam a Burrows. Mae'n cartyn melyn. A dwi'n siŵr mae Nick Pratt yn dyfar nhw'n mynd i rei cartyn melyn. Ti'n mynd gyda hyn? Elliot Evans a chyfle cynnar i Aneli hon tuag at Rosgro, tuag at yr ymddiffynwyr. Canol sydd wedi dod a rywsyd fe gafodd honna i chlirio. Hon yn Aneli, cymanu mewn am y golwr. A ti jyst yn rhedeg ar draws llinell y bel ac ar ryw fath o gyffyrddiad bach arni. Owen allan at Burrows, gwaith da gan Owen, a Burrows ar gael. A mae o'n i dam wneud i hun ar gael, mae honna bel arferchog yn dydi. Ac yn y diwedd o'r angen yr arbediad, Modimo, arbediad gwych arall. Modimo ar ei droed chwith, ac mae'n gwiro yn y diwedd oddi ar amddiffynwyr ifanc Hydian Morgan. A dyna'r gorau ymosodol o'r gêm hyd yn hyn. Wel, Derwyddon Cefn yn ocio ar y drws. Gwych eto gan Burrows. Eli be yma, gwadd i unrhyw ymosodwr edrych i mewn ar. Mae Emlyn Lewis yn gorfod ymestyn i drio gan i fath o gysylltiad. Mae'n cadw ar dir, y chwarae sy'n anghywir. Dyna fo jyst i wtio'r cic gornel. Unwaith mae'n dod yn ôl at Modimo, ti'n meddwl, oce, cadw i lawr, mae'n neud efo'r edrych cynta, ond efo'r ailyn, mae'n awiriad does. Arsan. Hajari. Owen, gyrru Arsan lawr y fasgell ac yna ni anwybyddio, cael y bel mewn at Modimo. Wel eto, Derwyddon Cefn yn cael chwaraewyr yn y cwrs Cosby. Maen nhw yn chwilio am y croesiadau yma sy'n dda. Wedyn gyda chdi Modimo rhedeg i fewn yn hwyr, gyda chdi James Davies yna, Pritchard yn amser i rediad. Os gyda chdi 3 neu 4, o'n nhw'n bol trwm i mewn i bob un crwysiad, gyda chdi 3 neu 4, siawns o sgorio. Hajari eto. Will Evans. Rosgro. Ashton oedd yna gyntaf. Da iawn gan Ashton yn dedi gweld y peryg. Di'r cyflymdra ddim yna bellach, ond mae'r weledigaeth yn dal yno. Yn darllen y gêm, y bel at Piskorski. Allan at Burrows. Nôl at Piskorski. Mae Pritchard i symud mewn i'r cwrt. Piskorski am heriod yr amddiffynwr. Ar draws y cwrt! Ac yn y diwedd mae mewn! A James Davies wedi rhoi'r derwyddon ar y blaen, a mae rhaid i chi ddeud yn gwbl heiddiannol. Dyna mae'n ei olygu. Mi allai fod yn gol sy'n golygu ffortiwn. Y Derwyddon Cefn 1, Met Caerdydd dim. A dod o Neil Ashton yn ennill y bel ar y llinell hannar. Pel i fewn i Piskorski, fo chwarae 1-2, cael y bel, edrych am o'n gwynebu ddyn. Joel Edward, ti'n gwybod be i wneud efo hyn. Fe te'n daclo fo'n cawn i fi dynnu fo i lawr. Da'n gymryd o ar hannar llath fe eisio. Cael y croesiau na fewn yn tu ôl i chwaraewyr mwy na'n byd, ond mae James Davies di aros allan. Mae'r cyffyrddiad cyntaf yna yn neud siŵr bod o'n just neud siŵr bod o'n taro'r gol. Mae'n dod yn ôl iddo fo sy'n ymataf yn gyflymach na pawb arall ac yn sgorio'r gol. A be sy'n ddifyr di sylweddoli, faint o chwaraewyr Derwyddon Cefn oedd yn y blwch Cosby, neu oedd wedi heidio mewn. Da ni newid ddeud hynna, munudau nôl. Morgan, 19 oed, i hyrddio hon i mewn. Mae'r pennau mawr yn ei chlirio. Morgan! Arbediad da! Pete yn clirio! Wel, di Morgan ddim i sgorio gydol y tymor. Fi oedd o bron a gwneud a chwip o ymdrech. Ond am ymateb da gan Met Caerdydd. Ond oedd hi'n ergyd gywir yn doedd. Nes i'n disgwyl hynny. Ac dyna mae ni'n dal yn siarad y Caeng Eg yn sydyn, Nick. Yn isgol meiliad fan hyn. A mae'n gêm dda rwan, mae Davies di canfod Piskorski. Mae Piskorski'n gweld Modimo'n galw. Gorau dwan dydi, ond am gyflad, nid am Morgan yn cymryd hon ar y sgil mwyaf anodd yn y gêm, ar y foli, a mae'n neud y gol o'r weithiau Michael Jones. Ydy, mae'n dod allan iddo fo, mae Michael Jones ar bodau drad, am arbedr, wel mae'n rhan y gornel, fel arall. Ashton i gymryd y gig, chwilio am Piskorski na chi frwydr am bel. Hanner cael ei chlirio, dim ond at Pritchard. Unwaith eto at Burrows, sydd wedi cael gêm gampus ar ei ddod chwith pam lai. O, mae'n bas hyfryd nôl mewn at Davies. Arbediad da iawn efo'i goesau gan Will Fuller. Ond mi ddyle Davies di sgorio, mae o'n gwybod hynny. Ond oedd y golwr ar ei benno i fod yn deg.
Wel, Burrows eto, a mae wedi cynnig un gymaint o weithio lawr o dde yma. Ac mae James Davies drwad, un erbyn y golwr. Ti eisiau symud y bel ar ongl gwell i fi i wneud y golwr symud. James Davies efo'r cyfle yna fanna rwan, wedi sgorio un yn barod. Fysa fo'n siomedig bod o ddim wedi sgorio un arall. O, bendiad da eto, mae'n rhydd. Piskorski, mae'n gwiro. Cic gornel. Ond, ti'n gwybod, da ni bod tro'n sôn am cyrraedd y bel gyntaf na, Mae'n mwy pwysig i'r gyro'r ail bel pan mae'n gêm o'r dyn hyn. A mae Derwyddon Cefn yn codi bob un ail bel. Oedd hwnna'n hwyr gan Rosgwar Hajari. Oedd hi'n hwyr. Mae hwnna'n felen, mae rhaid fi fod. Ac rhwystredigaeth, mae rhaid i chi ddeud rhwystredigaeth. Wel, dwi'n gweld fyna newid yn dod allan am yr ail hanner i Met Caerdydd. O, edrych am yr osgro. Mae'n un o fel blaenwr, ti'n gwybod beth ti'n neud. Mae o'n bwrpasol, mae o'n yna i wneud siŵr bod chdi yn teimlo'r dacol yna. Os ydych chi'n gallu dadlen greulon, dyna'r unig farc mae'r osgod i adael ar y hanner cyntaf mae hyn. Be oedd pobl yn feirniadu Bari amdano fo wythnos diwetha, oedd nhw ar ei holi, dim byd i golli, ond nath nhw ddim mentro. Ac hynny yw all y Met ddim fforddio cymryd yr agwedd yn allan yr ail hanner. Na, ac oedd y Bari efallai ddim digon cry corfforol chwaith, ond yn sicr wneith Christian Edwards ddim gadael hi hyn fynd a hyn gario mlaen heb i dîm o fygwth mwy. Lam yn erbyn Burrows. Mae Lam di gyda dda, mae'n chwilio am Evans. O, mae di methu cyfle eiraidd. Sut yn y byd oedd ohono dros y bar am bel mewn gan Lam. A mi fyddech chi'n dadle mai hwn di'r dîm os ych chi isio yn y safle yna. Wel am ddihangfaid Derwyddon Cefn am gyfle i Met. Jordan Lam, gwych ganddo fo. Mae'n rhaid i ddweud cymryd Burrows on o fan hyn. Mae'n cael mwy na hanner llath i gael yn codi ben, nid i dynnu'r bel ma'n ôl. Mae'n gweld rhediad Elliot Evans. Mae o'n amser i rhediad yn berffaith erwydd. Ti'n cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd. Mae'n neud hynny cada ben drosti. Rhwng dau feddwl o fanna i basio'i tei fynd â pwer yn ni. Edwards a Piskorski am yr un bel. O, mae Piskorski dda i cadw i'n fyw, ond oedd y neb yna, mae Piskorski ddim yn syth mewn i'r bariau. A maen nhw'n hitho lawr ato fo, y tîm hyfforddi i weld. Fi hwn yn gardu melyn y fan hyn, i Matt Owen i ddechrau fo, ond ti'n gwybod be, mae Piskorski di mynd pen gynta i fewn i'r ffens. Glwys i y cysylltiad o fama. Y garden gynta i Derwyddon Cefn, Matt Owen. Tri munud amser ychwanegol. Belad Lam. Lam. Morgan tu allan iddo fo. Mae Morgan i gyd yn dda i gael tu ôl i Pritchard fanna. Os o fagliad bach, oes. A mae'n gig rydd ar ochr y cwrt Cosby. Dyna mae'r hwyr yn y gêm ydi. Dyna mae'r allweddol all yr un cyfle yma fod. Hywel, ti hwnt i bawb. Ac o'r angen cic well yn doedd. A popeth o'i le, oedd neb yn ymosod yn rhedeg at y bel, Malcolm? Dwi'n mynd i mewn i ddian, ac mae'n eich di ddal dyrediad reit allan ac amseru. Colli dy ddyn i'w hanner llath, dos un ffordd, rhedeg i fewn, un un nhw, beicr oedd ar y cosar y postyn bella. Mae'r siaced wedi'i rhoi nôl am ysgwyddau llydana. Mae o'n gwybod bod y gwaith hyfforddi. Mae ar ei ffordd i'r capel ar ddisil i ddiolch falle. Y gic gan y golwr yn mynd i godi i'r entrychion, ond breuddwydion Derwyddon Cefn sy'n cael ei gwireddu. Ac am waith mae'r dyn yma wedi wneud. Mae wedi arwain i dîm i Ewrop am yr eildro mewn 6 mlynedd. Braf gweld y ddau reolwr yn cydnabod ymdrech i gilydd. Mae wedi cael tymor da, ond dyma mae o'n olygu i Derwyddon Cefn. Mae nhw wedi bod yn Ewrop unwaith o'r blaen do, ond hynny ar ôl colli rownd Derfynol Cwpan Cymru. Yma mae nhw wedi ennill i hawl i fod yno. A'r dyn yma ar wen lydan sy'n yn gyfrifol am hynny. Nhw reolodd y gêm a dyna'r ing, dyna'r siom, dyna faint oedd ni olygu i Met Caerdydd hefyd. Doedden nhw erioed wedi bod i Ewrop. Mae'r freuddwyd wedi chwalu, mae'r lluniau'n tanlinellu hynny, y siom, y gorfoledd. Wel Hew, dwi'n newid gael gymaint o slap ar yng nghefn gen ti. Dwi'n meddwl bod angen i mi ofyn sut mae'r emosiynau ar hyn o bryd. Na, mae'n wych yn tydi. Edrych ar y dorf heddiw ac
mor prawd ac y llais yn mynd a dwi'n gwybod os i crio neu be, ond na, i pobl fel yma, just yn wych ysdi. Beth am y tactegau pnawn yma, achos oedd yn edrych fel bod bob dim spot on gyda chi? Gweithio galed, ti'n gweld. Ie, ti'n gweld, dyn ni wedi bod yn gweithio. Oedd o ddim am heddiw. Oedd o pan ni fynd i fyny'r allt, ti'n gweld, 9 mis yn ôl, dyna pryd oedd i'ch dechrau. Mae gyd o hwn wedi bod yn dod am misoedd, ddim dios y gêm yma. Ti'n gweld, oedd nhw wedi paratoi, ni wedi paratoi, ac di jyst yn gweithio mwy caled nhw. Fedrwch chi edrych ymlaen i Ewrop wan? Fedrwch, dwi'n mynd nôl i gwaith rwan. Ie, dwi'n ddim yn stopio rwan, dwi'n gorau paratoi, trio mwynhau y noson yma, ond na, edrych ar y peth nesaf dwi'n gorau wneud, Ewrop, waw. I ti, ai dyma eiliad gorau dy yrfa di hew? Ie, o bell ffordd, dos 33 gêm, hwn di'r gorau, dwi wedi bod i'r ffeinal efo Derwyddon yn cyrraedd 4 tîm o'r gynraedd uwch na ni, ac blwyddyn diwetha i aros yn y gynraedd mae'n mawr o hwn, ond na, hwn di'r un. O, gwranda, llongyfarchiadau anferthol i ti ac i'r clwb, dos i fwynhau'r dathlu. Diolch yn fawr, superb, come on! Mae yna waith dathlu i'w wneud, a mae cefnogwyr y Derwyddon yn barod i longyfarch i tîm ar ddiwedd ymgyrch, fel oedd Hugh Griffiths yn ei danlinellu. Dim di bod am heddiw, mae di bod am ymdrech, gychwynnodd mis Awst y llynedd. Gychwynnodd efo'r tîm yn colli gartre yn erbyn Met Caerdydd o 2 gôl i ddim. Yn y dyddiau'r rheini, mi oedd Derwyddon Cefn yn gallu cael ei hystyried fel tîm allai fynd lawr. Gathan nhw i chwipio gan Met Caerdydd bryd hynny. Mae'r stori'n wahanol nawr, a mae yna dlws am gyrraedd Ewrop, a mae'r dlws yn cael ei chodi gan Derwyddon Cefn. Rywle yn y cwpa yna, mae yna siec am 250 o filoedd o euros. Fydd yna ambell un yn cael ei wario i brynu crys newydd i Hugh Griffiths, ond dyna mae'n ei olygu. Cyffro tymor uwch gyngrau'r Cymru yn dod i ben, efo Derwyddon Cefn yn codi'r tlws ac yn sicrhau y byddan nhw fel y Bala a Cheicona yn chwarae'r tymor nesaf yn Ewrop. It's a tough one to take. First of all, I'd like to congratulate Kevin Druids and Hugh. Fantastic, good luck to them in Europe. Yeah, this year's a tough one. It's emotionally draining. The game itself is draining, so yeah, not sure what words I have at the moment, but it's a tough afternoon to take. I think it's the proudest moment of my football career, it really is. You know, I've been playing a long time, and you know, coming to probably the last few years I've got left, but that just tops it all off today, honestly, for where we were at the beginning of the season and people thinking we were going to get relegated to be going to have a game in Europe. It's just fantastic, and couldn't be prouder of the lad, the staff, and everyone else who's been involved. Let's bring James in here. Ti gafodd unig gol y gêm, James. Be ti'n cofio hynny? Ddim lot, really. Bale di dropio I tried fi a dwi di swingio ato, a wedyn oedd wedi dod o'r gol geidwad, dwi'n meddwl, a wedyn dod nôl a just i hitio a fewn. A wedyn o'n i'n trio ymladd efo'r bechgyn i'r corner flag, a dyna ni yn de. Ond, just, sioc. Anhygoel, be mae hynny'n golygu i ti bod y gol di wedi mynd ar clwb i Ewrop? Amser arbennig, ond dim amdano gol.